Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Koladai Media News Group-or murubbi ól, acá gorí bála asó. Sabah al khair mor báiyain. Muúntu koumor mutallek, koumor hálotor mutallek hotábattára hoiyé cúde murubbi ólor benta cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Ehón eçé social mediar hálot dekí de mor báiyain. Rohingyar furan hodún fitnabaz asé duwa. Furan fitnabaz. Koume koume de asé thanatani diyóre fitna fosad gorón. Partiye partiye thanatani di fitna fosad gorón. Iín fitnabaz ólor de asé baddadar dinna fecá boni giyé goi social mediat. Social media ze tarík lóti cúru óiye, aijja foijjonto dekí de bana fitna iín dekí de eçé. Te ehón ei fitnabaz, fitna goródde manúic iínoré hoitá mone hoódde bazi ól. Fitna age goijjíla, goijjíla eri. Juta muta ziín dát monot, tuáñrattú zendilla hoó, endilla hoóila goijjíla. Ehón wokto ibá honnúa? ICJ court-or maze Rohingyar genocide-or case solodde wokto no ibá. Tuáñrar demak híkka dehón ekkena. Komse kom kissú gorí no faille Rohingya hók faban, Rohingyare genocide goijjé, genocide óiye, en hoiyóre ICJ court-ottu faisala de fan óile komse kom dua goró na Allar hañsé. Yían to gorí faribá. Yían no goríyore aijja foijjonto tuáñra eçé fitina goram lagi táigiyó goi. Eçé kissú maincé ARSA-re target gorí accíl de zindigi bór, aijja foijjonto ARSA-re target gorát. Hoóde military hókumote tulí dóijje hoóde. ARSA-ye fara furai diyé de, ARSA-ye manúic kattí de. ARSA-ye hosúri goijjé de. ARSA mani, Ataulláre fáñci dibo. Hoóire bongol sorar. Hathol háiyara party bóle, e party bóle, o party bóle. Auzubillahi minash shaitan. More zeéndilla hoó, endilla hoói zargói. Hálke ítar demak maze uwán nai de. ICJ court-or maze ziyán mamela soler, genocide-or mamela. Gambia hóronor mani, Gambia hóronor mani, fura Rohingya koum háron. Fura Rohingya koum háron. ARSA háronor mani, fura Rohingya koum háron. Añí ARSA-r kiyá no zair? Military hókumote tulí dóijje de, ARSA-r fiçor uore tulí dibolla, yíanor uore hoóidde. Tuáñra ze yíanor uore bongol sorór, hé, tulí dóijje. Hé, ataiyare fáñci dibo. Hé, hoiyóre bongol sorór, hathol háiyar, mathol háiyar, hoóde party marty hoiyóre de asé, hé, mon mani tuáñrattú zendilla goró endilla fitina gorór. Tecaraiyóre. Tuáñrattú mani, honó dhoilla Ataulláre de asé, ICJ court-ottu fáñci aibólla, tuáñra yían magódde en dehá zar. Tuáñrar hórkote dehá zar. Bongol soródde wa. Hálke tuáñrar demak maze uwán nai. Tuáñrar demak maze uwán nai. Gambiyaye tulí dóijje de Rohingyar mosola yían ódode Ataullar mamela yían tulí dóijje yían buzó. Ataulla háronor mani Gambia háron, Gambia háronor mani fura Rohingya koum háron. Fura, mani ARSA háronor mani fura Rohingya koum háron de yían demak ot aiyén de. Yían demak ot no aiyér. Gambiyar torfóttu tulí dóijje de híin. ARSA-r bade diyóre, fura Rohingya koumore genocide goijjé de, en hoiyóre tulí dóijje de tuáñra ARSA-r torfóttu, giya Gambiyar torfóttu fúnani solai de no fúno. 2016 maze, 3500 gañthi maijje hoiyóre de asé, ARSA-ye de asé, fura koumore tobá goijjé de, en hoiyóre, Gambiyar torfóttu tulí dóijje de no fúno. Te yíanor hélaf military tulí dóijje de, military fiçi urai de, tala ARSA tulí dóijje de. To, military ziyán tulí dóijje, ARSA-ye gañthi maijje en hoór, ARSA-ye de asé fara furai diyé en hoór, ARSA-ye de asé manúic maijje en hoór. Híinor mani, military goliyóre ar, Gambiyaye zottór maze, sobutor sáñte military hosúri der. Toi military to hámaká yían hoó farer. Ei hísabe hoódde eri. Toi tuáñra military hoódde yíanor uore bongol soródde, hé, tulí dóijje. Ataiye gór furai diyé de, ataiye fara furai diyé de, ataiye de asé manúic kattí de, military kattí de no. Tulí dóijje, ataiyar fáñci óibo, hoiyóre tuáñra ziín bongol sorór. Yíanor mani kissú, mani hákikot buijjó na tuáñra. Tuáñra fura koum mani hóñçibo de yíanor uore bongol soródde. Tuáñrattú gorá foredde fura koum zitibólla, fura koum zitibólla zodi tuáñrattú dua gorá foredde óile, Gambiyaye tulí dóijje de híinor uore bongol sora foredde. Hotá buijjó né? Military misá hotá hoódde híinoré misá hotá en hoó foredde. ARSA-ye goijjé de no, military misá hotá hoódde. En hoó foredde. En hoilé mani Rohingya koum ziti faredde. Tuáñra ARSA zitidde, ARSA hóñçodde, íkka no zaiyó. Tuáñrattú bade dekí de borpur kucíc, iín bekkín military hosúri goijjé, iín bekkín Ataullar fiçor uore tulí dibolla. Tuáñrar ebbare niyot ebbare fakka fakki yián de añára buzí farir. Hotá buzí né, fitina bas ól. Lekin tuáñrar hotá mozin ARSA hoçon no, Gambiya hoçon. Gambiya hoçonor mani ki buijjó né? Fura Rohingya koum hoçon, fura Rohingya koume insaf no fon. Ikká báfi no só. Ikká báfi no só, háli bol soródde ate furi tuli diye, ei diye, ítar uore fáñci. Fáñci Ataullar uore óibo de no. Rohingya fura koumor uore óibo de, hotá buijjó né? Gambiyar uore óibo de fáñci. Tuáñra ziín bol sorór militari fokko óiyore, buijjó né? Militari re Gambiyar torfóttu ar bar giya ICJ kourtor torfóttu sual goijjé de no fúno. Tuáñra ziín hoór, ARSA ye manúic maijjé, háitte fara fura diye en hoór. Íinor honó dokument sobut asé né? Gobecák ki zorurot foille tuáñra dahái faribá né? En hoódde, buijjó né? ICJ kourte buzí faijjé. Ar Gambiyaye ziín hoór, íte Fact Finding Mission ókkol banai banai ere Rohingya zeçé zeçé asé, Bangladecót, Malaysia, Thailandot, héçe héçe sobut loi ere no né. Íte iín goijjé de, zorurot foille Gambiya giya ICJ torfóttu zorurot foille gobecák ki daháibolla attú attú sobut ókkol loi ere goijjé de no né. Kiyólla Gambiya furan kelari. Gambiya yar age yó jenosaidor keisor mamela goijjé. Ítara iín zane. Buijjó né? Militarittú hín malumot asé né? Ziín tolob goijjé ICJ kourtor torfóttu militari dahái faribó né? Tuáñra dema hotiyar no aiyér. Háli galfára ekkán ARSA ye goijjé de en hoiyóre tuli dile óibo né? Tuáñra yíanor uore ki buli bol sorór? Ar bol sorór de bol sorór. Hé, ARSA re fiçe uore tuli dibo, ate ere uore fáñci aibo. En hoiyóre tuáñra ziín bol sorór. Yíanor mani tuáñrar hotá hínor motolob hoóñkka zargói tuáñra iín buzí saiyó né. Háli fitina goródde, fitina gorá bad dine feca boni giyé de tuáñrar. Hotá buijjó né? Eddúror maze militari ziyán hoór, yían zodi fáisala ódde óile, ARSAr uore tuli dite óile, buijjó né? Ataullar gaa gaa fáñci óibo de no. Fura Rohingya koumor fáñci óiye de en buzó. Ar Gambiyaye edún gorí aiccé de, íin bekkún búl zaibói goi, Gambiyar uore de fáñci. Íin misá hotá hoiyé de en hoiyére, buijjó né? Mani fura Rohingya koum tobah borbad ói giyé goi, aró ebbe kanuni tobah de borbad óibolla buli tuáñra bol soródde. Tuáñrattú ARSA re support goittó mone no hoilé de okto biyar maze support gorón sa. ARSAr fiçor uore zodi Borma militari tuli di faille hosúri, buijjó né, fura Rohingya koum goli, mani, ki hoó de, borof borof óri zaiba goi de. Hosúri beggún fura Rohingya koumor uore aibo de, gaa gaa Ataullar uore zonno. Ataullar de fáñci óibo tuáñrar hotá mozin. Ataullar fáñci óibo de Rohingya koum insaf no faibo de. Genocide goijjé de hínor insaf no faibo de en hoó. Buijjó né? Ar Gambiyaye din tuli dóijje, Gambiyaye de asé, eçe insaf no faibo de, Gambiya uçí zaibo de. Gambiya hoçar mani fura Rohingya koum uçí de. Buijjó né? Ataullar fáñcir fáisala gorónor mani fura Rohingya koum mani fáñci ói giyé de en buzó. Yían dema no aiyér, háli Ataullar target rakíyore fáñci óibo de, en óibo de, bol soródde. Hathol háiyore party, folana party hoiyore hoódde, begairot ókkol. Tuáñrar dema maze kessú asé né? Nizore nize buzíyo de kuwalo. Buijjó né? Militari ze misá hotá hoór, tuáñra íinore ki buliyore tuáñra support goríyore bol sorór, ARSAr uore fáñci aibo. ARSA ye sobut dehái fare né, militari ye sobut dehái fare né, no fare, hono hoiba, Allah ri dehái fare to bála. Tuáñrar hotáttu endilla yían sobutor. Dehái faille ki óibo de yían tuáñrar dema no aiyér. Fura Rohingya koum borbad zaibo de, fura Rohingya koum toba óibo de yían dema no aiyér. Háli Ataullar fáñci óibo de yían dehó de tuáñra. Gambiyar uore ki aibo, yían dehós né, yían no dehós. Fura Rohingya koumor uore ki aibo, yían no dehós. Militari juta muta hotá hínore tuáñra support gorí bol soródde. Ataullar fáñci aibo, Ataullar en óibo, hoi bol soródde. Begairot ókkol. Tuáñra gu hoó de malla, banda hoó malla ken. Aijjó uddá ken híne lagi roiyó. Fitina fosad ín tuáñrar bada dine feca gela banai raikkó. Kom se kom okto ibát, ibát óile ken Allar hañsé dua goró na. Ataullah no goille yó, fura koume insaf faibar dua goró na. Yá ki? Endilla ken halot? Ende saile saile ebbare asmanottú firista lami aiccé mane bála bála hotá hoibo. Dilor bútore bekkún de asé ki hosora ókkol tuáñrar. Fitina bas ókkol tuáñrar bada dine feca fitina gorón. Okto ibá iín fitina goró de okto né. Okto ibá fitina goró de okto né billa hosai. Begairot ókkol. Bangladecor Nainjai Winji thanar torfóttu elan nama elaiyóre de asé ekkán hotáre muzammot goijjé de, kéngkua goijjé de. Yían ki zano né? ICJ kuthor maze Bormar torfóttu Bormar musolman ókkolore Bangali hoiyóre ziyán tong goijjé, Bangali hoiyóre ziyán estemal goijjé, yíanore de asé Bangladecor Nainjai Winji thanar torfóttu murkaiyóre eteraz goijjé yían hoiyóre, ítara elan nama elaiyóre hoi diyé de. Hotá buijjó né? Elan nama elaiyóre duniyare zanai diyé de. Ítarar Arkanor musolmanore, Bormar musolmanore Bangali hoi kiyólla tong goilló. Bangali hoi tong goronor mani óilde, Hé docitta hodún nosóli koumoré de asé, bidecitta thórai, Bangali thóraiyóre, Bangali ókkolor uore, Musolman ókkolor uore ziín zulum, zai zulum ókkol goijjé, iínor zimmadari, iínor de asé anjam, anjam ókkol, zulum goijjé de iínor de asé anjam ókkol tarár uore de asé aibó buli, iínor de asé zimmadari lowa foribó buli hosúri goijjé de iínor. Agottú lóti ítara de asé, Musolmanoré Bangali hoiyóre de asé thóraibólla, e docitta no thóraibólla kucíc gorédde. Hotá buijjó niya? Hé decor uggúa nosóli koumoré, Musolmanoré ítara de asé, e docitta no hoibar fúañti fúañti Bangali hoiyóre dun goron ya mani, iín Bangladecóttu goillé de, en hoiyóre tarár ziín zulum goijjé, iín tarár uore de asé elzam ókkol aibó buli, taráttu zimmadari lowa foribó buli, ítararé de asé yían zútha mutha yían de asé elzam lagadde, yíanoré añára, NIJ, UNG tanar torfóttu Bangladecór, yíanoré añára murkaiyóre eteraz gorí en hoódde ba. Ar hotá híin hoónor maze, mani koumoré uggúa uskai de de, endilla mani. Koumoré 2016, 2017 maze ziín de asé, Rohingya koumoré de asé genocide goijjé. Iín, ítara e hotá iín loiyóre de asé, koumoré uskai diyóre de asé, zulum goráiye de hían sobutor, en hoódde ba. Hotá buijjó niya? Te aró eçé lamba likké 1982 or kanun banaiyóre de asé, ítara de asé, ítarar kanun mozin, Musolman ín de asé, e docitta no hoiyóre de asé, mani tará zibá giya goijjé. Hálake Musolman ín de asé 2015 foijjonto e docitta accíl, 2015 foijjonto ítara de asé, e docitta boniyóre bút uddá di faijjé de uggúa koum. Ítararé de asé zani funiyóre ítara ín de asé, mani bidecitta thóraiyóre, tarare de asé hókkottú maárum goríbolla adde, tará ziín hí koum híbare zulum goijjé Rohingya koumoré, iín tará zulum goijjé de híinor de asé, anjam ókkol tarár uore mani foóñsibó buli, taráttu híinor zimma lowa foribó buli, de asé ítara Musolman ínoré Bangali hoiyóre estemal gorédde, en hoódde ba. Te ebbe akérottú zaiyóre hoódde, hoódde, e Musolman ínoré, mani Rohingya ínoré diya, bekkín lungcung mani ítararé hefazotor sáñte, guntikka mani ítararé izzotor sáñte, hefazot de izzotor sáñte tarár zagar maze taráre foóñsai dibolla buliyóre, wafes gorí dibolla buli Bangladecór torfóttu, NIJ, UNG tanar torfóttu, mani táitu mani aros goijjí en hoódde. E koum ínoré, Musolman ínoré izzot adde hefazotor sáñte tarár zagar maze taráre foóñsai dibolla buliyóre duniyaire de asé añára Bangladecór NIJ, UNG tanar torfóttu aros gorír, aros gorír en hoiyóre hoiyé de ba. Toi zará Burmese forizano, forizali de asé, onora buzí faribá báiyain. Añí to gato cúk hísabe añí onorare lamba gorí buzái di no farir. Toi Bangladecór torfóttu yían hotá yíanoré mani keéngua goijjé de riba. Bormar torfóttu barbar Rohingya Musolmanor hodúnoré Bangali, Bangali hoiyóre estemal gorér. Taráttu de asé zulum goríbar erada óiye de tálla. E Rohingyare de asé hókkottú maárum gorí, Rohingya nam ónottu hári loi, Rohingyare de asé Bangali thóraiyóre taráttu zulum gorá foredde tálla, zulum goríbolla buli yían rastan, rasta yían ekkán step loiyé de ba. Endilla sobut deri. Zedin tará Rohingyare Bangali thórai zulum goijjé, híinte duniyai dóijje, tarár uore de asé zimmadari, zulum goijjé de híinor de asé, tuáñrattú zimma lowa foribó, zulum goijjé de ítarare de asé, zulumor sáza foijjonto foóñsaibo, hétolla ítara de asé, mani forforadde. Buijjó né? Rohingyare Bangali hoódde. Yíanoré añára Bangladecór torfóttu yíanoré inkar gorí. Yíanoré keéngua gorí en hoiyóre hoiyé de riba. Toi zará forizano, onora forizali de asé, eçé lamba likké aró siyon siyon hotá ókkol. Forizali buzí faribá báiyain. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.